Олоҥхо театра быйыл Чурапчы улууһугар буолуохтаах тохсус Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн саҕалаата. Программа иитинэн тоҕус сыыппара тула ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар 999 киһи кыттыылаах улахан хор ыллыаҕа. Сабаҕалааһын быһыытынан ыһыахха түөрт аҥаар тыһыынча киһи уопсай маассаҕа кыттыаҕа, Олоҥхо театра Куруубай хааннаах кулун кулустуур диэн испиктээкили туруоруоҕа. Маны тэҥэ Удаҕан кыргыттар испиктээкилинэн Кыһыл көмүс мааска фестивальга бастыҥ режиссура уонна испиктээкил диэн икки номинацияҕа киирдэ. Драма дьоҕус кээмэйдээх испиктээкил уонна драма режиссер үлэтэ номинацияларга кыттыаҕа. Фестиваль кулун тутар уонна муус устар ыйдарга буолар, онтон бириэмийэни туттарыы муус устар уон ахсыс күнүгэр буолуоҕа. Кытай Народнай Республикатын Хаамыйаатырбыт театра, Күнсүү театра биһини кытары бииргэ биир проегы оҥорон эрэбит. Биһиги эпоспутунан, биһи олоҥхобутунан спектакль туруоруохтаахтар, онтон биһи кинилэр эпостарынан эмиэ бэйэбит эмиэ спектакль оҥороммут иккиэн бииргэ холбоон оннук биир улахан совместный проегы аны күһүн этиннии диэки таһаарарга бэлэмнэнэ сылдьабыт.